إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، haray ko saɗi mon on fof moɗon ko tooli. Haray eɗen arde darsu meɗen on hannde e Suuratu Zukhruf, e aaya 22 darinoɗen nde ñande. Hannde ko immitotoɗen, وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير. Haray ko ɗon ɗen e immaade. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nokku aaya gooto ɓaawo yiltoɗen fii yo haala men kan waaw yuɓɓondirde nokku ka Alla daalno, بل ko woni goonga, قالوا ɓe wi'i, إنا no menen, وجدنا men taw, آباءنا baabiraaɓe amen ɓen, على أمة hiɓe e hoore diina. وإنا no menen kadi, على آثارهم ko e dow batteeji ko ɓen wonnoo kon, مهتدون ko ɗum ɗoo men woni e fewnorde. Ko ɓe jokkunoo, ko ɗum woni e jokkude. Alla non jaabii e haqqe ko ko ɓe wowli, o wi'i, وكذلك kono ɓe wi'iri ni, ما أرسلنا men nelaali, من قبلك ko atti ma an oo ɗoo Nulaaɗo Muhammad, في قرية e nder saare woo saare, من نذير e waajotooɗo. No ɓee ɗoo heeferaaɓe jokkitiri ni baabiraaɓe muuɗum ɓen e ka diina bonka, tawa ɓe alaa o dalil ka ɓe cippi. Ko ni waɗirnoo kadi ɓeya attinooɓe ɓe. Ɗum ko Makkankooɓe wonaa e yewteede. O daali non wondema o nelaali nulaaɗo woo nulaaɗo e nder mofte woo e mofte, إلا قال sinaa wi'a, مترفوها neeminiraaɓe ɓen ka saare ton jawdi e laamu e yeesoyaagal. إنا no menen وجدنا men taw, آباءنا baabiraaɓe amen ɓen, على أمة hiɓe wonnoo e hoore diina. وإنا no menen kadi, على آثارهم ko e dow batteeji ko ɓen ɗon jokkunoo kon, مقتدون ko ɗon menen kadi men woni e ñentinde. Finaa tawaa on. Ko ɗum ɗoo finaa tawaa ronaa roni on, tawa ko finaa tawaaji bonɗi, ronaa roniiji bonɗi. Ko ɗum ɗoo ɗen neeminaa ɓen, ɓaa ko ɓen woni e fewjude, ɓe taata neema Alla on, no tiiɗi e maɓɓe haa ɗum bewinii ɓe. Hiɓe muti e nder tuuyooji wonkii e welii e fotii. Ɓe waawataa kamɓe fawtaade satteende woo fii ɗaɓɓitugol goonga. Ko ɗum watta si ɓe inna kamɓe taw ardiiɓe ɓe ɓen no wonnoo e hoore diina, kamɓe kadi ko ɓen ɗon woni e ñentinde e laawol ko ɓe wonnoo kon. Oo aaya non cippagol makko ko sabu jebbilgol fondo Nulaaɗo on, holla mo wondema ngol ñentingol baabaaɓe bonɓe, ko ɗum ɗoo ɗen woni ko ɓee Makkankooɓe kañum kadi jokki, ko e nden majjere ɓe woni. Ko waɗi ɓen mawɓe maɓɓe ɓe fini ɓe tawi no rewaynoo sanamu, ɓe alaano nokka ɓe cippi tawata ko ɗum ɗoo woni dalil maɓɓe on. Wo non waɗi si Alla wi'i ɗoo ɗen hertini tuggol haala kan e neeminiraaɓe ɓen jawdi e laamu e yeesoyaagal. Ko sabane Alla ko ɓen jentetee, ko ɓen fewjata. Ko Alla on okki ɓe kon kadi e neema, ko ɗum yilti ɓe e jokkugol goonga on haa ɓe tawi ɓe ñenti baabiraaɓe maɓɓe ɓen. قالوا, قال ko ɗum non Nulaaɗo on non jaabii ɓe, o wi'i, أولو جئتكم, jooni non hay si min mi addanii on, بأهدى, ko ɓurata fewnude, مما وجدتم, heɗii ɗum ko tawɗon, عليه, no wonnoo e hoore mum, آباءكم, baabiraaɓe mon ɓen. Hay si mi addanii on ko ɓurata fewnude goɗɗo, tawa parce que baabiraaɓe mon ɓen jokkunoo kon, ɗum fewnataa hay gooto. Kamɓe tigi ɓe feewaano, ko ɓe acci kon fewnataa kadi goɗɗo. Ko ɗum ɗoo annabaajo kala innanno yimɓe mum ɓen ɓaawo waajike ɓe, jooni non on ñentinay ɓe baabaaɓe mon, hay so on addanaama diina ɓuray ka fewnude, idii ko baabiraaɓe muɗon ɓen accunoo ronuɗon kon. قالوا, yimɓe ɓen inni, إنا no menen بما أرسلتم, ko ko nelaɗon به e mum onon ɓee nulaaɓe, كافرون ko men yedduɓe ɗum. Men jaɓaali wondema ko yo reweteeɗo on wonu gooto. Men jaɓaali gomɗingol kadi immutal. Men jaɓaali wondema ñaawre no woodi janngo, maa yiite, maa aljanna no woodi yeeso ton. Ɗum ɗoo men jaɓantaa on ɗum. Alla daali non e haqqe ɓen jaabinooɓe ɗum nulaaɓe mum, o wi'i, فانتقمنا, men yotti non on tuma, منهم e maɓɓe, sabu ko ɓe bewi ɓe salii kon. Alla daali, فانظر, ndaaru ɗoo darɗe taskagol, كيف, ko honno, كان, laatornoo, عاقبة, battane, المكذبين, ɓen fennunooɓe. Ɗin moftooji fennunooɓe no ɓe lettiranoo e nooneeji lette ko honno ɓe wattinirnoo. Allah no jonna misal e Annabi Ibrahima, o wi'i, "Wa iz qaala Ibrahimu," janto tuma nde Annabi Ibrahima maakannoo li abiihi, baaba en makko Azara, wa qawmihi, e yimɓe makko ɓen kadi. O wi'i, "Innani, pellet, min Ibrahima," o wi'i, "buraa'un, ko mi dandiniiɗo, mimma ta'buduuna, e ko ko wonɗon e rewde." Allah no yeetoo ɗum, Nulaaɗo meɗen Muhammadu, ko Annabi Ibrahima giɗo makko o waddunoo e yimɓe muuɗum sirkunoo ɓen. O inni tigi tigi on kanko o dandiniiɗo e rewgol sanamu, o wi'i o rewataa ɗi. O wi'i kanko, "Illa allazi," ko si sinaa on woni ɗum ko on Allah, "fatarani," taguɗo lan, "fa innahu," pellet on ɗon "sayahdiini," oo ɗoo fewnay lan. Taguɗo lan on e waaseede, oo ɗoo fewnay lan e diina ka tawata ko diina goongaha, e diina waɗay ka sabu mi malee, sabu ko kan mi jokkata tawhiidi on. Nde Annabi Ibrahima maakunoo ɗum, Allah daali, "Wa ja'alaha," Allah non waɗi ngol konngol ngol Annabi Ibrahima maaki ɗoo, wondema kanko taguɗo mo on, ko on ɗon woni ko fewnta mo, naa sanamu, kalimatan, konngol, baaqiyatan, luttungol no wowleede, luttungol no jokkaa, fi aqibihi, e batte kanko Annabi Ibrahima ɓaawo o feƴƴini. Ngol konngol ɗoo woni konngol tawhiidi, luttungol ka zurriya makko, ko waɗi non iwataa e zurriya makko on, ko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fow ko wonɓe e jogitaade Allaahu on gooto, waɗa tawhiidi on, ɓe rewataa sanamu. Annabaaɓe fow ko e makko yalti. O daali, "La'allahum," belajo yimɓe ɓen, "yarji'uuna," ɓe rutto e ko ɓe woni kon e rewgol sanamuuji ɗin, ɓe arta honto ka iimanaaku. Ngol konngol non, ko honɗun woni ngol? Ko wi'ugol ngol, "Laa ilaaha illallah." Ɗun Allah daali wondema alaa e seedude e nder zurriya Annabi Ibraahiima on e yimɓe wowlooɓe ngol konngol haa ɲande darngal. O daali, "Kono bal ko woni goonga, matta'tu, mi dakmitirii neemaaji, haa'ulaa'i, ɓee wonɓe lan e yedde, wa aabaa'ahum, e baabiraaɓe maɓɓe ɓen kadi." Homɓe o faandi ɗoo? Yimɓe kuffaaru Makkata en, yimɓe heeferaaɓe Makka ɓen. E Allaahu on juutinanii ɓe ngurndan, o okkii ɓe neemaaji. Hiɓe yeddi Alla, hiɓe hoore ɗin neemaaji fow, Alla lettaali ɓe. Jooni non hiɓe tanƴini kamɓe ɓaa hiɓe neeminaade neema no ɓeydoo ngurndan no juuta. Awa Alla anndaa hiɓe yedde mo, maa Alla waawanaa ɓe goɗɗum. Ko ɗun waɗi si ɓe hilnii neemagol maɓɓe ngol e jokkugol weli e foti wonkiiji maɓɓe ɗin, hattaa jaa'ahum, haa ari ɓe non, alhaqqu, o goonga, wa rasuulun, e o Nulaaɗo Muhammadu, mubiinun, ɓanginɗo nelal muuɗum ngal. Alla daali, "Wa lammaa jaa'ahumul haqqu," nde o non goonga arnoo ɓe, qaaluu, ɓe wi'i, "Haazaa, he, ko ko arduɗaa e muuɗum ɗoo, sihrun, ko melew nii." Ɓe wi'i ɗun Nulaaɗo on, ɓaawo woni Qur'aana on arii ɓe, fii yo Qur'aana on findin ɓe, itta ɓe e nde'e welsindaare nde ɓe woni, fewna ɓe e ka diina tawhiidiyankoha. Ɓe ɓeyditii non on tuma townitaare e majjere haa ɓe inni Qur'aana on ko mbilew. Ɓe wi'i, "Wa innaa, no menen, bihi, o Qur'aana mo arduɗaa, kaafiruuna, ko men yedduɓe oo ɗoo, men jaɓaali oo ɗoo fes. Men hoolotaako wonde o Qur'aana ko o daaluyee Alla nii." Wi'ugol maɓɓe Qur'aana on ko mbilew, ɓe yeddi mo kadi, ɗun ɗoo fow ko fii hayfingol fii Nulaaɗo on e Qur'aana mo Nulaaɗo on seenori on e maɓɓe. Ɓe, on tuma ɓe hippi e hoore keeferaaku maɓɓe ngu ɓe wonnoo ngun ilande man ɓooyi, ɓe salii jaɓude goonga on. Wa qaaluu, ɓe wi'i on tuma e haqqe Nulaaɗo on e Qur'aana on, ɓe wi'i, "Lawlaa nuzzila," awa ko hanno cippinee, "haazal Qur'aanu," ndee ɗoo Qur'aanaare, "alaa rajulin," e dow gorko, "minal qaryatayni aziimin," immorde e ɗee ca'e ɗiɗi mawɗe ka Makka ɗoo. Ɓe wi'i hanno Qur'aana on cippoo e gorko mawnuɗo jogiiɗo teddungal ka Makka, maa ɗun ka saare Taayif. Ko ɗun ɓe wi'i ɗee ca'e ɗiɗi mawɗe ɗoo Makka, maa Taa'ifu. Taa'ifu kadi ko saare nde woɗɗaa Makka buy, saare njannde. Ko homɓe non ɓe faandi e ɓee ɗoo ɗe worɓe ɗiɗo? Ko gorko no wonnoo ka Makka, keefeero nun, mo wonaano kadi hay ɓiɗɗo halal. Qur'aana no holli wondema O fembede woo tawi o heɓii duuɓi 8. On no wi'ee Waliidu bunil Mughira. On ka Makka wonno. E wi si ko e oo ɗoo Qur'aana cippinoo, o noddiri men, men nortono ko waɗi meɗen hoolii mo. Mo jogii teddungal. Maa ɗun goɗɗo na ka Taif, on no wi'ee Urwatu bun Mas'udi Saqfiyyu. Si ko e on ɗon kadi Qur'aana cippinoo ka Taifu ton, on ɗon kadi noddiri men ɗun, men nawtotono mo. On kadi meɗen anndi ko aden kelɗuɗo, hannduɗo e ɗun ɗon. Kono kamɓe ɓe woɗɗitii fes wondema oo ɗoo Qur'aana, ko e Nulaaɗo on tawata bee o cippoo, e tawata oo ɗoo Nulaaɗo ko baaso, ko yatiimaajo kadi. Kamɓe ɓe yiɗi nde tawaynoo Qur'aana on ko cippotoo ko e gooto e ɓe e hooreeɓe maɓɓe ɗoo ɗin ɗiɗo. Sikkugol maɓɓe wondema ko woni manngural, ko on mo marɗo jawdi, maa ɗun mari jaahu. Laawiiɓe anndugol wondema ngal manngural, ko on mo tawata ka Alla tigi ko o mawɗo teddinaaɗo. Sifa Nulaaɗo meɗen on. Alla non lanndii ɓe, o wi'i, "Ahum, e ko kamɓe ɓee ɗoo Makkankooɓe, yaqsimuuna woni e senndude rahmata rabbika, yurmeende Joomi maa nden. Ko kamɓe woni e senndude ɗun, ɓe ƴetta annabaaku, ɓe jonna mo ɓe faalaa, ɓe ƴetta Qur'aana, ɓe jonna mo ɓe faalaa. Haa ɓe inna wonde maa Alla ko kaariijo mo Makka, maa kaariijo mo Taif, haanunoo heɓude oo ɗoo Qur'aana maa nguu ɗoo annabaaku." Alla anndini ɓe, Alla wi'i, "Nahnu, menen, qasamna, men senndi, baynahum, hakkunde maɓɓe, ma'iisatahum, ngurndan maɓɓe no ɓe wuurirta non, fil hayaati dunya, ka ngurndan aduna ɗon." Alla wi'i, kanko Alla o senndii ɗun hakkunde tagoore nden ka aduna ɗoo, e ñeeñal makko, e ñaawoore makko. Ko ɗun waɗi si o waɗi woɓɓe alɗuɓe, o waɗi woɓɓe waasuɓe. O ɓurdindini hakkunde tagoore nden ka jawle e ka arsikaaji. O wi'i, si tawii non wonii jooni alhaali ngurndan ɗan, tawi kanko Alla tigi o toppitike ɗun, o wi'i o ronkataa kadi toppitaade fii alhaali ndulu ngun e Qur'aana makko on, ko hombo o nelata, ko hombo cippita Qur'aana makko e muuɗun. O wi'i ko honno o accirta non fii wano nguu annabaaku ɓurngu mawnude alhaaliiji ɗin fow? Hara ko no ɓe faaliraa non nguu ɗoo annabaaku waata wonirde, mo ɓe faalaa on ko wonta annabaajo, ko mo ɓe faalaa on ko on Qur'aana cippotoo e muuɗun. Alla daali, "Wa rafa'naa, men townii martaba, ba'dahum, yoga e tagoore nden, fawqa ba'din, e dow yoga, darajaatin, o okkii ɓe daraja." O ɓurdindini hakkunde yimɓe ɓen ka arsike e ka nguure. O waɗi ɓe e martabaaji, martabaaji sertuɗi. Woɓɓe ko alɗuɓe, woɓɓe ko waasuɓe. Woɓɓe kadi ko hakindiiɓe e pilaasi mo woni e muuɗun on. Ɓe maraa haa kono ɗewirtaake kadi ɓe surri. Ɓe woni ɗon. O wi'i ko honɗun o waɗani ɗun? Wo li yattakhidha, ko fii yo jogito, ba'duhum, yoga yimɓe, ba'dan, yoga, sukhriyan, jalnori. Toujours hara woɓɓe no yawiti woɓɓe, hino jalnora ɓe. Woɓɓe hara no kurkanoo woɓɓe, no gollana ɓe. Ɓen gollanteeɓe no jogitii oo golloowo kañun anndaa ka jawdi ɗaɓɓetee maa no jawdi ɗaɓɓirtee, ko ɗun haɗi o alɗa. Alla wi'i no waɗi, si o waɗi ɗun, waɗi woɓɓe alɗuɓe, woɓɓe waasuɓe, woɓɓe gollanayɓe, woɓɓe woni gollanteeɓe, ko fii yo alhaali ngurndan ɗan waawu yuɓɓondirde feewa. Fii yo yimɓe go'o waawu naftorde yimɓe go'o. Si yimɓe ɓen fow wonno hiɓe fotaynoo e alhaaliiji maɓɓe ɗin, o wi'i, gooto gollantaano goɗɗo. Gooto gollantaano goɗɗo. Si a faalaa yo taraw arka maa, ko an jasanaynoo ɗun hoore maa. Si a faalaa kadi e heɓude ndiyan ka suudu maa, ko an naadanaynoo hoore maa. Si a faalaa koloyru, ko an jasanaynoo hoore maa. A heɓataa goɗɗo woo mo no waɗana goɗɗo goɗɗun. Anndii ɗun ɗoo, o wi'i haray no moƴƴaali. O wi'i ko honno si ɗun yaariino non, on tuma aduna on yirbayno. Juɓɓoodi no aduna on haani wonirde feewa non bona kadi. Ko ɗun waɗi, so waɗi woɓɓe, sa hatonjinii e woncitoowo suntuure a heɓay. Sa hatonjinii e duulotooɗo geenal o heɓay. Sa faalaama addoowo jaañe a heɓay. Sa faalaama no jasane ma suntuure ma, ma remane, ma wuppane, ma paasane a heɓay. Ɗun ɗoo fow ko fii yimɓe ɓen, mo bee yo nafu goɗɗo. An oɗa waɗana oɗa ɗun ɗaa, oɗa kadi heɓa ko woni e juuɗe oɗa kon. Ko ɗun kanko Allahu daali. Allah daali, "Wa rahmatu rabbika", yurmeende Joomi maa nden non yo Nulaaɗo, "khayrun", ko nden ɓuri moƴƴude, "mimma yajma'una", idii ko ko ɓe mooɓindirta jawle noomoy aduna, ɓe sikka ɓe alɗii, ɓe riisii. Ko Allah neeminir ma kon an oo annabaajo, waɗu ma annabaaku, ɗun no ɓuri moƴƴude idii ko ɓe jooɗii ɓe mowla jawle aduna. Allah on naati no ɓangina fii jaasere oo ɗoo aduna. E mo tawata Allaahu on ƴettan, alanaa mo teddungal, alanaa mo considération, hay e huunde taa woɓɓe no jogitii, oo ɗoo aduna jaatigi. Allah daali, o wi'i, "Wa lawlaa an yakuuna annaasu", si wonaano fii wota yimɓe ɓen fow laato ummatan e diina keeferaaku, waahidatan woota. Sinaano fii ta yimɓe ɓen fow laato e diina keeferaaku, ɓaa heeferaaɓe ɓen no anndi hiɓe e diina. Ko wayi si Allah noddi ɗun kadi umma diina. Waahidatan woota. O wi'i, "La ja'alna", wallaahi men waɗanayno, "liman yakfur", wonande ɓen yedduɓe, "birrahmaani", o huuɓa yurmeende, "li buyuutihim", cuuɗi maɓɓe ɗin, "suqufan", hara pilafonji maɓɓe ɗin, "min fiddatin", ko pilafonji kaalisi. Si tawii non wonii jooni yedduɗo Allah, tawi pilafon suudu makko on tawa ko kaalisi ko woni kon e yangude, yanganee haa yimɓe maaya lutta e muuɗum. Wonii pilafonji kaalisi, awa mo bee innana mi yeddu Allah fii yo mi riisu. Ɓaa jaka, haray ka yeddugol Allah ko ɗon ngalu ngun woni. O wi'i, sinaano fii ta yimɓe fow wonu e ngun ɗon diina keeferaaku, waɗanayno ɓee yedduɓe Allah cuuɗi maɓɓe ɗin, pilafonji ɗin, hara ko pilafonji kaalisi. O wi'i, so waɗii non ɗun, yimɓe fow kon, on ɗon tun, honɗun ɓe rerɗaynoo tuma e wonugol ko ka keeferaaku. Si ɓe yi'ii keefeero on, himo woni e yaajeende e arsike, ɓe wi'a awa ko ɗun yaajere nde woni ɓaa mo bee no faalaa alɗude. On tuma yimɓe fow wona e nder kan ɗon diina woota, diina keefeeru ngun. O wi'i o hertinanayno heeferaaɓe ɓen oo ɗoo aduna. Waɗana ɓe kooreeji toowuɗi, hara ko kooreeji labaaɗi kadi, dekoriraaɗi kadi e nooneeji, nooneeji cuɗaari taa hino labaa. Wa ma'aarija, wa ma'aarija, waɗana ɓe kadi échangeur ji, mi anndaa échangeur no wowlirtee e Pular. Waɗi menen ɗun alaa ka amen few. Alayha, hara ko e hoore ɗin ɗon échangeur ji, yazharuuna, ɓe ƴawrata ka kooreeji maɓɓe. Wano woɓɓe men no hoɗi e billinji toowɗi, hara ko échangeur ji ƴettetee, ƴawee ka hoore kooreeji dow ton, wonaa escalier ji maa ɓarɗe ɓaaretee. O wi'i o waɗanayno ɓe ɗun ɗon, naamu haala kan no fokkiti, kono ko e hakkunde ka darii, fii ndii cuɗaari ndi o jonnayno keefeero on, kono ko waɗi woo o waɗa ɗun ko fii wota yimɓe fow murtu ɓe inna wa hettaare nden e ngalu ngun ka keeferaaku woniri, alaa ka diina, ka diina ko yangi tun. Naam, ko ɗon haala men kan darii e yiltitaade ɓaawo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah daali, wa kazalika, ko wano ni, ma arsalna, min nelaali, min qablika, ko atti ma e Nulaaɗo, fi qaryatin, e nder saare woo saare, min nazirin, immorde e waajotooɗo, e waajotooɓe aranɓe ɓen wonno e wolde. Illa qaala, sinaa wi'a, mutrafuuha, neeminaaɓe ɓen ka saare ton, ko ɗun woni marɓe jawle, e yeesooɓe fewjooɓe ɓen, ɓaa ko ɓe toujours fewjata ka saare ton. Inna, no menen, wajadna, min taw, abaa'ana, baabaaɓe amen ɓen, ala ummatin, hiɓe hoore diina. O ɗoo umma wonaa mo mofte dey, ko mo diina woni e wolde. Wa inna, no menen, ala asaarihim, ko e dow batteeji ɓen baabaaɓe amen, muqtaduuna, men woni e ñentinde menen kadi. Ko men tawri ɓe kon, ɗun ɗon men woni e jokkitude. Qaala, on tuma, ɓen nulaaɓe jaabii, ɓen wi'uɓe kañun ko ko fini tawi kon jokkata, Ɓe wi'i, "Awalaw ji'tukum, hay si non men addanii on, bi ahdaa, ko ɓurata fewnude, mimma wajadtum, idii ɗun ko tawɗon, alayhi, no wonnoo e hoore mun, aaba'akum, baabaaɓe mooɗon ɓen." Qaalu, ɓen mo ɗin moftaaji jaaboo, "Innaa, no menen, bimaa ursiltum bihi, ko ko nelaɗon e mun, won ko yo Alla wonu gooto, reweteeɗo gooto tun, kaafiruuna, ko men yedduɓe ɗun ɗon. Men jaɓaali ɗun, men jaɓaali kadi immutal, men jaɓaali kadi wondema yiite maa aljanna hino yeeso ton." Alla daali, "Fantaqamnaa, men yottori lette, minhum, e ɓee waajaaɓe salii ɗoo." Alla daali, "Fanzur, ndaaru ɗon, kayfa kaana, ko honno laatornoo, aaqibatu, battane, almukazzibiina, ɓen fennunooɓe." Wa iz qaala Ibraahiimu, janto tuma nde Annabi Ibraahiima maakanno, li abiihi, baaba en makko, wa qawmihi, e yimɓe makko ɓen, o wi'i, "Innanii, no min, baraa'un, ko mi dandiniiɗo, mimmaa ta'buduuna, e ko ko on ɗon e rewde sanam. Illa allazii, si hinaa on, fataranii, taguɗo lan, fa innahu, on ɗon non, sayahdiini, on ɗon fewnay lan e diina moƴƴa kan." Wa ja'alahaa, Alla waɗi ngol konngol ɗon, kalimatun, konngol tawhiidi, baaqiyatan, luttungol wowleede, fii aqibihi, e battane, e ɓawti Annabi Ibraahiima feƴƴini. La'allahum, bela jo yimɓe ɓen, yarji'uuna, ɓe rutto e keeferaaku e bonki ko ɓe woni kon, ɓe arta ka diina tawhiidi. Alla daali, kono ko waɗi si ɓe ñiiɓiti ka keefeeru ton, koy bal ko woni matta'tu, mi dakmiti, haa'ulaa'i, ɓee ɗoo, mi dakmitirii ɓe cellal e ngalu e neeminireede kadi neemaaji aduna. Wa aabaa'ahum, e baabiraaɓe maɓɓe ɓen, hattaa jaa'ahumul haqqu, haa oo goonga ari ɓe, wa rasuulun, e oo ɗoo Nulaaɗo Muhammadu, mubiinun, ɓanginɗo nelal. Walammaa jaa'ahumul haqqu, tuma non nde goonga on arnoo ɓe, qaalu, ɓe wi'i, haazaa, oo ɗoo Qur'aana mo arduɗaa an Muhammadu, sihrun, ko mbilew. Wa innaa, no menen, bihi, e oo ɗoo Qur'aana, kaafiruuna, oo ɗoo ko men yedduɓe mo, men jaɓaali mo fes. Wa qaalu, ɓe wi'i, lawlaa nuzzila, ko waɗi no cippinee, haazal Qur'aanu, ndee ɗoo Qur'aanaare arduɗaa, alaa rajulin, e dow gorko, minal qaryatayni, jeyaaɗo e ɗee ɗoo ce'e ɗiɗi, aziimin, mawnuɗe fii mun, ɗun ko Makka e Taa'if. Waliidu bunil Mughira e Urwatu bun Mas'uudi. Si ko gooto e ɓee ɗiɗo ɗe Qur'aana arno e mun, ɓe noddiri men, men jaɓayno. Alla non lanndii ɓee wowluɓe ɗun. Ɓaa si tawii naa ɓee ɗoo jonnaa Qur'aana noddi ɓe, ɓe jokkataa, Alla lanndii ɓe, ahum, e ko kamɓe, yaqsimuuna, senndata, rahmata rabbika, yurmeende Joomi maa nden. Jonna annabaaku e Qur'aana mo ɓe faalaa. Alla daali, nahanu, menen, qasamnaa, men senndii, baynahum, hakkunde tagoore nden, ma'iisatahum, ngurndan maɓɓe ɗan, fil hayaati dunya, ka ngurndan aduna ɗon. Men senndii ngurndan ɗan hakkunde maɓɓe ka ɗun ɗon tun tawa wonaa goɗɗo woni e sennde, ko Alla arsiki, waɗi oɗa galo, oɗa baaso, oɗa hakkundeejo. O daali, wa rafa'naa, men ɓanti kadi, ba'dahum, yoga maɓɓe, fawqa ba'din, e dow yoga, darajaatin, ka darjaaji, ka martabaaji, ka ngalu. Ko kanko kadi ɓurtindini ɗun, ko kanko senndi, o hikkinaali goɗɗo kadi e nden senndoore ɗon. Liyattakhidha, fii yo jogito, ba'duhum, yoga maɓɓe, ba'dan, yoga, sukhriyan, e jalnori. Gollanteeɓe ɓen, soono kala e saa'i haray ɓe yawitii, ɓe alanaa teddungal gollanayɓe ɓe ɓen. Ɓe sikka ɓen ko ɓe puyɓe, ɓe anngal anndude maɓɓe no jawdi heɓorta, ko ɗun haɗi ɓe riisa. Alla daali, wa rahmatu rabbika, yurmeende Joomi maa annabaaku ngun, khayrun, ko jonneede ɗun ɗon ɓuri moƴƴude, mimma yajma'una, idii ko ko ɓe moolata, mooɓindirta jawle aduna ɗe tawata ko lannay ɗun jooni, an kadi ko a maayoowo jooni. Alla daali, wa lawlaa an yakuuna annaasu, si naano fii wota yimɓe ɓen fow laato, ummatan, e diina keeferaaku, waahidatan, woota. La ja'alnaa, wallaahi mi waɗanayno, liman yakfuru, ɓen yedduɓe, birrahmaani, rewgol ngol oo huuɓa yurmeende ɗoo, li buyuutihim, cuuɗi maɓɓe ɗin, suqufan, pilafonji, min fiddatin, hara ko pilafonji kaalisi. Wa ma'aarija, e échangeurji, alayhaa, hara ko e dow ɗin ɗon échangeurji, yazharuuna, ɓe ƴawrata ka buildingji maɓɓe, ka cuuɗi maɓɓe. Naam. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Naam, arandu, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eɗen arde e darsu meɗen ɗimmo on e Suuratul Mursalaati. Naam, ƴanden ko darnoɗen ko e aaya 28, hannde immitoɗen aaya 29 e makko ko waɗi e waɗanogol fiinanɗe ɗiɗi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Naam. Alla no daala non e aaya immitora e haqqe heeferaaɓe yedduɓe ɓen immutal, yeddi yiite, yeddi aljanna, ka ko wowluɗen kon jooni e darsu feƴƴuɗo. Alla daalana ɓe, "Intaliqu, fokkitanee non, ilaa maa kuntum, faade kon ko laatinoɗon, bihi, e mun, tukazzibuuna, hiɗon fennaynoo." Honto ɓe fokkitanta? Ko yii naatagol ngol ka lette jahannama. Waɗi ɓe fennunoo ɗun ka galle aduna. Alla naati non himo fensita, laɓɓina ɗen lette, o wi'i, "Intaliqu, fokkitanee non, ilaa zillin, faade e ɗowdinoyagol e ley ɗowdi, zi salaasi shu'abin, hara ɗowdi no mari calti tati, joomiraari calti tati." Haɓɓoyon ka ɗowdinoɗon ton. Ngin curki wi'i tekku ngi tawata ko curki yiite jahannama, tawa curki kin no ɓantii yahi dow, feccii to waɗi pecce tati. Alla daali laa zalilin, hara non ndin ɗowdi ndi ittataa ɓuuɓol. Ndi ittataa ɓuuɓol, walaa yughni, yiite ngen kadi duncantaa kadi minal lahabi ko nge dulbata kon. Waɗi ko giiti ɓalewi woni yiite ngen, nge yonnotaako. Yiite ko si tawi woni nge jalbi, si nge hentina. Ɗowdi ndin kadi, curki kin kadi, wonaa curki tawata si a sorii e ley makki a heɓay ɗowdi. Yiite ngen kadi ko nge huɓɓi kon kadi nafataa, ko waɗi jalbintaa. Ɗowdi ndin danndataa nguleendi naange, wano ɗowdi aduna ndin anndiraa non. Alla naati non no ɓeyda yewtugol e sifa fii ngee yiite jahannama e kulaleeji magge. O daali, "Innahaa, no yiite ngen, tarmii, tawa hinge bugoo, bi sararin, pette yiite, kal qasri, waaɗe wa kooreeji e njanɗugol." Hara kala fettere ko iwrata ka yiite ton, si nge farɲitike, hara no fota wa koorewi mawndi. Hara hino wiira pette ɗen immorde e dulbeendi yiite ngen, hara no e kuɓeeje njanɗugol. Ka annahu, a wi'ay ma fettere kala, jimalatun, ko ngelooba, sufurun, suyɗumba. Hara ɗun no wiira dow, a sikkay ngelooba suyɗumba e noone mun, e ko yaawi kon kadi ko yaata e ko wiirata kon pattoyo. O Alla nannditini pette yiite ngen hakkee ko ɗe njanɗi e kooreeji. Ka noone wojjugol e ka ɗuuɗugol e ka yaawugol kadi ko memminotoo, a sikkay gelooɗi soyɗuɗi. O sabaneede ma pette ɗen, woo si tawii non jooni pette ɗen tun ɗe foti wano koorewi e njanɗugol. Wo ko honno non alhaali ngen ɗon yiite ka ɗen pette iwata ɗon kan siforte? Si fettere tun wa'ii wano koore e njanɗugol, haray ngen ɗon yiite feƴƴitii ka aade waata anndude haa o sifoo nge. O yo Alla dandu en ngee ɗoo yiite jahannama sabu yurmeende makko e ɓural makko. O daali, "Waylun, cattallette woodanii, yawma izin, ɲande darngal, lil mukazzibiina, wonande ɓen fennuɓe aayeeje Alla ɗen." Alla daalana ɓe, "Haaza, awa ndee ɗoo, yawmu, ko ɲalaande, laa yantiquuna, nde ɓe wowlata." Ko ɲalaande hulɓiniinde, nde tawata ɓee ɗoo fennunooɓe darngal, ɓe jonnataake tan ton ɗen sakko ɓe wowla. Ɓe wowlataa ton konngol ngol hino nafa ɓe. Haray e nden ɲalaande ko ɓe ɲondiɗuɓe, ko ɓe mbobooɓe. Alla daali, "Walaa yu'zanu lahum," wo ɓe newnantaake wuri wowlugol, "fa ya'taziruuna," sakko ɓe adda ngantooji. Si ɓe addii nganto kadi, ɓe jaɓantaake kala nganto. Ko waɗi non, ngantooji, si ɓe addii, ko fii sakkagol boneeji bonɗi ɗi ɓe gollunoo ɗin. Ko ɓe waɗi fenaande, mo fenaande wonataa wootere, mo fenii tun kadi o waɗay kadi fenaande fii yo jagginde fenaande. Alla wi'i haade ɗun non, ɓe newnantaake fii addugol nganto. Ko waɗi ɓe jentataake, ɓe jentataake ɗin hujjaaji e ɗin ngantooji few. Sabu Alla no wi'i e aaya goo, "Yawma laa yanfa'u zaalimiina ma'ziratuhum." Ñalaande nde nafoytaa ɓen tooñuɓe ka aduna ɗoo ngantooji maɓɓe ɗin. Woy waylun. Sattalette woodani yawma idin nde ñande lil mukazzibiina wonande ɓen fennuɓe. Alla daali haada nde ɗon ñalaande. Yawmul fasli ko nde wi'etee ñalaande fensitugol hakkunde tagoore nden, senindira hakkunde goonga on e fenaande nden. O daala, "Jama'anaakum, men mooɓindirii on non, onon ɗee ɗoo mofte Muhammadu, wal awwaliina, e aranɓe ɓen kadi." On fappu on darike e leydi wootiri yeeso Alla gooto. Hannde Alla fensitay haa laaɓa, o fensitira nunɗal makko e ñeeñal makko ngal hakkunde tagoore nden, o warra ɗaa malaaɓe ɓen darno daroroyo ɗaa ɗun ko fedde men nden, inchallahu, malkisaaɓe ɓen kadi o darniroya ɗun ɗaa. Holla tagoore nden fow, men mooɓindiray on, onon e attinooɓe fow, fii yo men ñaawu hakkundeeji mooɗon. Alla daali, "Fa in kaana lakum," si no laatanii on ɗon kay ɗun feere goo nde dandirton hoore mooɗon daɗo ñaaweede, maa naadeede yiite, fa kiiduuni, a fewjee. Feere woo nde marɗon nde tawata ko ndee ɗoo feere waɗoton, daɗon ñaaweede maa daɗon lette ɗen, a waɗee nde dandon hoore mon e nanngal Alla ngal e lette makko ɗen, si hiɗon hattanaa. O kono ɗun ɗon, ko haalangol ɓe ko ɓe waawataa, ko ɓe maraa feere. Ko waɗi ɓe waawataa dandude? Dandugol ngol fow, ka aduna ga, taguwa on kulol Alla ngol, ko ɗun wi'etee self defense. A faalaa dande hoore maa, hulay Alla. Alla daali, "Waylun, cettal lette woodanii yawma idin nde ñande, lil mukazzibiina, wonande ɓen fennuɓe ñalaande njoddi diina." O ɓaa Allaahu jantike alhaali malkisaaɓe bonɓe ɓen, o wattini kadi batti mun ɗon, himo jantoo alhaali malaaɓe ɓen, ɗun ko enen hulooɓe Alla, yo Alla waɗu en ɓen, yaa Rabbal Aalamiina. O daali, "Innal muttaqiina," tabitino hulooɓe Alla ɓen, "fii zilaalin," ɓe wonay ley ɗowdiiji, "wa uyuunin," e canɗi ilayɗi aljanna. Huluɓe Alla ɓen renti, sabu dewal ngal, kulol ngol ka aduna gaa fow wattee jaɓee, wonaa ka laakara to. Ɓe huli Alla, ɓe ñentini kala yamirooje ko Alla yamiri kon, ɓe woɗɗiti kala ko Alla wi'i ko yo woɗɗite haɗee. Wo ɓen ɗon ñande darngal ɓe wonoyay e ley ɗowdiiji leɗɗe aljanna, taa ko leɗɗe wilituɗe, mari kaakeeli kecci, kaakeeli fotuɗi, haa ko kon tun ndaarugol ɗun ko neema tawa no foti. Ɓe wona kadi ɗon e canɗi, taa ko kamɓe jeyi caangol ngol, wonaa sifa caangol aduna. A anndaa ka ɗun tubbi, a anndaa ko honto ɗun hattoyi, ko e caangol hongo ɗun ukkiti. Caangol maa ngol ton ko caangol maa an tun. E canɗi ilayɗi, tawa hiɓe neemoo e ɗii neemaaji e nder ɗee ɗoo ɗen galle wi'eteeɗe Daarul Khuldi, ko ɗun woni galle luttal, ko waɗi mo naati ɗon mo yaltataa e galle teddungal. Tawa alhaali maɓɓe on no woofondiri fes e ɓee ɗoo bonɓe fennunooɓe, ɓe tawata kamɓe hiɓe jooɗɗinaa e ley ɗowleele curkiiji wulɗi, curki yiite jahannama, hara ko curki wi ɓalewi, taa ko curki ki danndataa buleendi, curki ki danndataa ɗonka. Heɓataa kadi on ɗowdiniiɗo e ley ɗun ko o faalaa kon honɗun fowtere, sinaa hara ko pette yiite tun woni e saamude makko, petteele hulɓiniiɗe. Alla wi'i haqqee yimɓe aljanna ɓe, "Wa fawaakihu," e neemaaji, ko ɗun woni dimɗe leɗɗe, "mimmaa yashtahuuna," immorde ko ɓe tuuyetee kon. Mo bee no woodi façon dimɗe leggal, ko tawata ko ɗun ɗoo ɓurata ɗun welde. A wi'ataa ko mango mi faalaa, tawa mango alaa. A wi'ataa ko banana mi faalaa, tawa alaa. Maa ɗun ko pomme mi faalaa, tawa alaa, maa raisin. Ko faalaɗaa woo e noone dimɗe leɗɗe ɗen, tawa haray hino woodi a ñaamay ɗun, wonaa kadi ñaama ko faalaa kon. Wara ɗon non ko dimɗe leɗɗe ɗuuɗuɗe, nooneeji, nooneeji, haa ɓen tigi no ñaama ɗun, welnana wonkiiji muuɗun ɗin, fowto. Alla daalana ɓe, "Kuluu, ñaamee yo julɓe, washrabuu, yaron, hanii'an, ko ko newanii on, fii honɗum? Bimaa kuntum, ko sabu ɗum laatoɗon, ta'maluuna, on golli ka aduna o yangike." Ɓe wi'anee ɗum e laawol ittugol ɓe wulaa, e laawol teddingol ɓe. Ñaamee ɗi ñaameteeji welɗi, yaron njaranji welɗi, sabaneede ma golle moƴƴe ɗe yanginoɗon ɗen ka aduna, hikkinɗon yeeso muuɗum ka laakara. Alla daali, "Inna, no menen, kazaalika, kono men warrani on ni, najzi, ko ni men yoɓirta ka laakara, almuhsiniina, ɓe moƴƴinɓe." Sifa ndii ɗon njoddi mawndi, ko ni men yoɓirta on moƴƴinɗo golle mum, yo Alla waɗan en moƴƴuɓe golle mum, wa akhlasa niyyatahu, laɓɓini kadi anniyeeji muuɗum ɗin, wattaqa rabbahu, huli kadi Joomi muuɗum, ya rabbal alamin. Alla daali, "Waylun, cattallette woodanii, yawma idin, nde ñande, lil mukazzibiina, wonande ɓen fennuɓe." Alla daali ɗoo kadi e haqqee heeferaaɓe ɓen, o wi'i, "Kuluu, ñaamee yo heeferaaɓe ka aduna ɗoo. Wa tamatta'uu, welnon ko faalaɗon." O wi'i, "Qaliilan, kono ko seeɗa, haa tun mayde mon nden hewta, ngurndan ɗan juuta." Si cappinii teeminta, anndu tun ɗun ko raɓɓiɗi pot. O wi'i, "Innakum, sabu onon, mujrimuuna, ko on bonɓe." Alla wowlana ɗun ɗoo heeferaaɓe ɓen ka aduna gaa e baŋŋe kammbangol ɓe e mokagol ɓe kadi yawooɓe. O wi'i, "Ñaamee dakammeeji aduna, welnon, welniron kala ko faaliraɗon. Ko waɗi ko ko lannata, on lannay, on ko ñaamoton kadi lannay." Wano mummunteeji ɗin wa'iri non, ko waɗi himme mummunteeji ɗin ko hebbingol deedi majji on e heɓugol tuuyooji majji on. E zamanuhun seeɗa hun ni, joom mun tawa nangi, waɗa ɓoggol ka daande, yeeyitoya maa wallineɗaa hirse. Onon kadi warree non, haa ñande lasal mooɗon ngal timmi. Ko waɗi non ko on bonɓe, on haanaano wurin woo jonneede neemaaji welɗi ka aduna gaa. Sabu ko on bonɓe, kono ɓaa Alla tagii on, himo fawtii arsikugol on. Kono haqqee ɗin neemaaji fow sirtoyte ka ɓalli mon ñande janngo. O daali, "Waylun, cattallette woodanii, yawma idin, nde ñande, lil mukazzibiina, wonande ɓen fennuɓe ngal ɗoo darngal, fenni kadi jarnugol neemaaji Alla ɗin." O daali, "Wa iza qiila lahum," si ɓe wi'anaama e haqqee homɓe kadi ar haala kan arti ɗoo, Makkankooɓe ɓen tugga e mun, tugga e kala ngarto maɓɓe. "Irka'u, juulee." Alla daali, "Laa yarka'uuna," ɓe juulataa. Si ɓe wi'anaama ɓe juulan Alla tun, hara sanamu ɗun alaa ton geɓal, oye. Si ɓe wi'aama ɓe juulu kadi, ɓe yankindoo ka nder julde maɓɓe, ɓe yankindanoo manngural Alla ngal, heɗa needi, ɓe yankindotaako, ɓe juulataa. Ɓe wattina hiɓe mawnintinoo. Wo oo ɗoo aaya cippi e gorol no wi'ee Saqiif. Ngol gorol Saqiif ɗoo ka Taayifu ɓe wonnoo. Nde ɓe noddanoo, ɓe ari, ɓe tawi Nulaaɗo on Makka, ɓe Nulaaɗo maakani ɓe, "Ko mi noddiri on, ko yo on naatu ka diina juuloo." Mo yeetii ɓe non mo woni julɗo, ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo woni ko waɗata. Ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo woni ko accata. O yeetii ɓe no juulirten. Ɓe wi'i, "Tigi tigi on, ko yamirɗaa men woo, meɗen jaɓi. En jaɓii selmude, men jaɓii tawde ma ka diina. Kono non ndee ɗoo julde, no siforanɗaa men ni, o'oye, men jaɓaali ɗun ɗoo, men juulataa. Ɗun ɗoo on rowtiri men ɗun ɗoo. Ko waɗi menen, men waawataa turoo ɓantoo on. Men waawataa o turoo ɓantoo ɗoo, ɗun ɗon on men gaynta." Ɓe wi'i, "Wurin ɗun ɗon ko hoyre e amen, yeetagol men ko min juulu, no hollirɗaa men ni ɗun ɗoo ko yennugol men." Ɓe jaabii ɗun Nulaaɗo. Wo non ko silmuɓe, wo non ɓe jaɓi. Awa, on tuma Nulaaɗo wi'i ɓe, "Awale, mi anndina on dow moƴƴere woo nafa woo alaa e diina, ka tawata julde alaa e nder muuɗum." Tawa hiɗa woni e diina, a juulataa, hiɗa inna non hiɗa e diina. Awa, Yahuuda no inna hino e diina, kono ɓe salligotaako ɓe juula. Annasaara no inna hino e diina, kono ɓe salligotaako ɓe juula. Ko wayi si diina maɓɓe kan, ko ɗum ndaarataake, wi'ataake diina kadi ka Alla. Alla daali, "Waylun, cattallette woodanii, yawma idin, nde ñande, lil mukazzibiina, wonande ɓee ɗoo ɗen fennuɓe darngal, fenni yamirooje Alla ɗin, fenni haɗaaɗi Alla ɗin kadi." Alla daali, "Fa bi ayyi hadiisin," ko honɗum non e yewtere, ba'dahu, ɓaawo ko Qur'aana yewti, yamiri, haɗi ko, yu'minuuna, jooni non ko honɗum ɓe gomɗinta? Si tawii wonii ɓe salike ko Qur'aana yamiri kon, si ɓe gomɗinaali oo ɗoo Qur'aana, ko honno ɓe gomɗinoyta? Si ɓe fennii Qur'aana, ɓe gomɗinaali mo, wondude e Qur'aana tawa himo yewti yewtereeji ɗin fow laɓɓini. Mo tawata kadi yimɓe fow e jinna hawtondiri, waawaali kadi addude hay suuratol daɓɓol gootol, hay aaya gootol. E tawa Qur'aana on, a ndaaray mo ka fuɗɗi haa ka hatti, a yi'ata hay huunde ton ko tawata hino hutinii. Oy, ko honno non jooni ɓe gomɗinta ɓaawo ɗun ɗoo? Karamoko jooni ɓe Qurtubi o wi'i, o Alla fillinnike o waylun yawma-idin lil mukazzibiina ɗoo e nder oo ɗoo suura nokkeeli 10. Ɗun ɗoo fow ko fii hulɓingol e kambangol yimɓe ɓen. Wo non wonaa wondema Alla o waylun yawma-idin lil mukazzibiina ɗoo ko fillinnaagoy. Wo si a taskike aayeeje ɗen no ɗe yuɓɓori non, e ka on aaya ɗon arata ɗon, a taway ko nde Alla yewti konngol wo, nde o yewti konngol wo, o adda on aaya ɗon ɗe yeeso makko. O inna, si o yewti huunde nden, si ko lette, maa si ko neema, o inna awa lette woodanii on fennuɗo ɗun ɗoo. Ko non o yewtiri e Qur'aana on e haa suuratu on suuri. Ɗan miɗen yiltitaade kadi ka ƴettunoɗen ɗon. Allahu daala e haqqe heeferaaɓe ɓen, intaliqu, fokkitane, ilaa maa kuntum, faade e kon ko laatinoɗon, bihi mun, tukazzibuuna, hiɗon fennayno yiite ngen. Intaliqu, fokkitane, ilaa zillin, faade e ɗowdi, zi salaasi su'abin, joomiraari calti tati. Laa zalilin, kono non ko ndi ittataa ɗowdi, jonnataa ɗowdi wonande on ɗowdiniiɗo e ley mayri, walaa yughni, o duncataa kadi yiite ngen, minal lahabi, ko nge dulbata kon. Waɗi nge huɓɓi, nge uwi, kono nge ndaygintaa. Innahaa, no yiite ngen, tarmi, haray nge bugoo, bi sararin, pette, kal qasri, njanɗirɗe wa kooreeji. Ka annahu, a wi'ay ma pettere nden, jimaalatun, ko ngelooba, sufurun, soyɗumba. Alla daali, waylun, kettal lette woodanii, yawma idin, nden ɲande, lil mukazzibiina, onon ɓe fennuɓe ɓen. Haazaa, ndee ɗoo, yawmu, ko ɲalaande, laa yantiquuna, nde ɓe wowlataa. Walaa yu'zanu lahum, ɓe newnantaake kadi wowlugol, fa ya'taziruuna, sakko ɓe ngantinoo nganto fenaande. O daali, waylun, kettal lette woodanii, yawma idin, nden ɲande, lil mukazzibiina, onon ɓe fennuɓe. O daali, haazaa, ndee ɗoo, yawmul fasli, woni ɲalaande fensitugol goonga kan e fenaande on. Jama'naakum, men mooɓindirii on onon ɗee ɗoo mofte, wal awwaliina, e adinooɓe ɓen kadi. Fa in kaana lakum, si no woodani on non kaydun feere nde dandirton hoore mon, fakiiduuni, awa fewjee nde. Daali, waylun, kettal lette woodanii, yawma idin, nden ɲande, lil mukazzibiina, onon ɓen fennuɓe. Innal muttaqiina, tabitino hulooɓe Alla ɓen, fii zilaalin, ɓe wona e nder ley ɗowdiiji leɗɗe aljanna, wa uyuunin, e calɗi aljanna ilooji, wa fawaakiha, e dimɗe leɗɗe, mimmaa yashtahuuna, immorde e ko ɓe tuuyetee e ɲaamugol. Alla daala ɓe, kuluu, ɲaame, washrabuu, yaron, hanii'an, ko newanii ɗum on, bimaa kuntum, ko sabu ɗum ɗoo heɓugol ɗoo laatinoɗon, ta'maluuna, on golli ka aduna. Innaa, no menen, kazaalika, ko non najzii, men yoɓirta, al muhsiniina, moƴƴinɓe ɓen golle. Alla daali, waylun, kettal lette woodani, yawma idin, nden ɲande, lil mukazzibiina, wonande fennuɓe ɓen. Kuluu, ɲaame, wa tamatta'uu, dakmitoɗon, qaliilan, seeɗa, yo heeferaaɓe. Innakum, tabitii onon, mujrimuuna, ko on duumiiɓe bonki. Waylun, kettal lette woodani, yawma idin, nden ɲande, lil mukazzibiina, wonande ɓen fennuɓe. Wa izaa qiila lahum, si ɓe wi'anaama, irka'uu, juulee, laa yarka'uuna, ɓe juulataa. Waylun, kettal lette woodani, yawma idin, nden ɲande, lil mukazzibiina, wonande ɓen fennuɓe darngal. Alla daali, fa bi ayyi hadiisin, ko honɗun non e yewtere, ba'dahu, ɓaawo yewtere Qur'aana nden, yu'minuuna, ɓe gomɗinta? Alaa. Naam, ko darsu meɗen on ka Qur'aana sakkitii ɗon hannde, haray ɗen arde e darsu men on ka Hisnul Muslim, insha Allahu. Darsu men on ka Hisnul Muslim ko du'aa waɗeteeɗo si tawii farɲitike, farɲitere. Himo ka Suuratu Ra'di, ko ƴi'al Qur'aana kadi. Si farɲitike malaw pansan, ko ɗum on tigi wowlata. No anndaa no hulɓinii fota, no ɗenƴini fota. Sabu finkaari ndi goɗɗo fellata aadataa haa nanndita haa eɓɓindiree e ko farɲitere fettata kon. Si tawii wonii farɲitere nden, ndiyan ɗan riggi, gudgudunnike, no fettiri, ko ɗun ɗoo wonɗaa e wowlude. Woɓɓe non no woodi du'aaji kadi buy no ari e mun, kono ko oo ɗoo woni ko karamokooɓe ɓen naadi e nder ndee ɗoo deftere wi'eteende Hisnul Muslim. Ado, bismillahir rahmanir rahim. Ko wi'ugol, "Subhanallazi yusabbihu ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi." Ɗun ɗoo woni ko on tigi janngata si farɲitere nden farɲitike. Du'aa on o juutaa, o sattaa kadi. Subhaana, senaade woodanii, allazi, o Alla, yusabbihu, mo hino subunhinnanoo ɗun, ar-ra'du, farɲitere nden, sabu ko noone kayre kadi no nde rewrata Alla non woni on ngurungunsun ko naneten. Noone no nde rewrata non ko bee e noone no Alla warri yo rewru ɗun, ko on hito ɗon ɗun tigi kañun kadi woni mo kañun kadi e rewrude. E on noone ɗon. Yusabbihu, hino subunhinno, ar-ra'du, farɲitere nden, bihamdihi, e yettugol Alla, wal malaa'ikatu, malaa'ikankeeɓe ɓen kañun kadi no subunhinnaade, min khiifatihi, immorde e kulol Alla ngol. Kamɓe kadi ɓe waɗde dewal maɓɓe, farɲitere nden no subunhinnaade e noone mun, malaa'ikankeeɓe ɓen kadi no subunhinnaade waɗa dewal e noone no Alla wi'iri yo ɓe warru non, no kammuuli ɗi warrata non, no ndiyan ɗan warrata non, no maayo ngon warrata non. Subhaanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaa'ikatu min khiifatihi. Subhaana, senaade woodanii, allazi, on Alla, yusabbihu, mo subunhinnantoo ɗun, ar-ra'du, farɲitere nden, bihamdihi, e yettugol mo. Wal malaa'ikatu, malaa'ikankeeɓe ɓen kadi no subunhinnoo, min khiifatihi, e fii hulugol Allaahu on. Subunhinnagol malaa'ikankeeɓe ɓen araali ɗoo, kono ko ɗun woni ton. Fow no yiltitii ka yusabbihu, ɓee ɗoo kadi no subunhinnanaade mo fii hulugol mo kanko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Holli si an a alaa e waɗde, awa ko alaa ko alaa e waɗde, alaa ko bee no rewrude mo e ɗenngal alhaali no Alla muuyiri yo ɗun tigi rewru mo non. Wonaa an no warrataa non ko bee mo bee warra non, maa ko bee warra non. Wonaa no warrataa non nagge ngen bee mban hennu ndun warrata. Ko bee e no Alla fawiri ɗun yo rew mo. Haray ko ɗun woni, "Subhaanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaa'ikatu min khiifatihi." أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Aywa.